Два i 4. i četiri. Dva i 4. i Встреча. sastanak Sastanak. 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 Ty опоздал na autobus. Jesi li propustio? Propustila autobus? Jesi li propustio? Propustila autobus. Jesi li propustio, propustila, autobus. Jesi li propustio, propustila, autobus. Ja te bol čisa židal. Čekao. Čekala sam te pola, sata. Čekao. Čekala sam te pola, sata. Čekao, čekala sam te pola, sata. Čekao, Čekala sam te pola sata U teba nie s soboj mobilnika? Nemaš mobitel kod sebe. Nemaš mobitel kod sebe. Nemaš mobitel kod sebe. Nemaš mobitel kod sebe. v sljedeći raz buď punktualnej. Sljedeći put budi tačan. Sledeći put budi tačan. Sljedeći put budi točan. Следующий путь будь точен. В следующий раз возьми такси. Следующий путь узми такси. Следующий путь узми такси. Следующий путь узми такси. Следующий путь узми такси. В следующий раз возьми с собой зонт. Следующий путь понеси кишобран. Sljedeći put ponesi kišobran. Sljedeći put ponesi kišobran. Sljedeći put ponesi kišobran. Zavtra ja svobodin. Sutra imam slobodno. Sutra imam slobodno. Sutra imam slobodno. Sutra imam slobodno. Давай завтра se. Hoćemo li se sutra sastati? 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 Sažaljeo, no zavtra ja mi je, sutra ne mogu. Žao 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 mi je, sutra ne mogu. U tebja jest plani na eti vihadnije. Imaš li za ovaj vikend već nešto planirano? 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 Ili ti uže s kjem te dogovaril se? Ili već imaš dogovoren sastanak ili već imaš dogovoren sastanak ili imaš već dogovoren sastanak ili imaš već dogovoren sastanak ja predlagaju se na muh predlažem da se nađemo za vikend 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 Možet organizujem piknik Hoćemo li na piknik Hoćemo li na piknik Hoćemo li na piknik Hoćemo li na piknik Možet pojedimo na plaž Hoćemo li se odvesti do plaže Hoćemo li se odvesti do plaže Hoćemo li se odvesti do plaže Hoćemo li se odvesti do plaže? Možet pojedim v gori? Hoćemo li ići u planine? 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 Ja vstriću tebja u ofise. Doći ću po tebe u kancelariju. Doći ću po tebe u kancelariju. Дочечу по тебе в уред дочечу по тебе у уред я встречу тебя у дома дочичу по тебе кучи дочичу по тебе кучи дочичу по тебе дома дочечу по тебе дома я встречу тебя на автобусной остановке дочечу по тебе на автобуску станницу Doći ću po tebe na autobusku stanicu. Doći ću po tebe na autobusnu stanicu. Doći ću po tebe na autobusnu stanicu.